Falam RVA Service ihsin Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuah lo pe hram seh. Ruangpum damcahnak, thinlung hnangamnak le thlarau ih thianhlimnak Bawipa in lo pe hram seh. Natsia lak, ralhrang lak le thinbangnak, retheihnak, donharnak phunzakip khalin humhimnak lo pe hram seh, tiah thlaza ka cam. April ni 4, tlawngkai ni nga sun hrang ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 7, 1, 2, 10 le 25 in 30 a si ih a tawinak ka siar ding. Jerusalem khuasung mi ṭhenkhat in Judah mi hotu pawl ih thah an tummi pa cu hi pa hi a si lo maw? Zohhnik uh, mizapi theih hngan ah duhtawk in thu a sim ih zianghman an ti lo. Hi pa hi Messiah a si tiah an thei ngah ngaingai teh a si pei maw? Sikhalsehla Messiah a rat tikah cun khuitawk in a ra ti kha zohman in an thei lo ding. Asinain hi pa hi cu khuitawk in a ra ti cu kan zatein kan thei ṭhehmi a si fawn, tiah an ti. Jesuh in biakinn sungah cuti ih thu a zirh rero lai ah cun aw ring zetin, "Keimah hi in thei ngaingai maw? Khuitawk ihsin ka ra ti hi nan thei ngaingai maw? Keimah ih thu in ka ra lo, asinain i thlahtu cu zumtlak ngaingai a si. Nanmah in i thlahtu cu nan thei lo, asinain kei cun ka thei, ziangahtile amah in i thlah ih a hnen ihsin ka ra," tiah a ti. Cutikah amah kha kaih an tum, asinain zohman in an kai ngaingai lo, ziangahtile a tikcu a kim hrih lo. Tuihsun caan ih kan ruah tlang dingmi ih ka hrilmi kan thulu ah tumtahmi ṭul dah lo Pathian timi a si. Minung in kan ṭong ṭheumi cu ziang ih lakah ṭul a ol bik kan ti. Pakhatkhat puai kan tuah tum, culole khual kan tlawng tum, kan timtuah aw, timlamnak ṭha zetin kan nei ṭheu. Asinain a tikcu caan a rung thlen ih tuah ding ngaingai zawngah thudang, hladang, thupi zet a ra thlen cun olten kan ṭul ṭheu ih ziang ih lakah ṭul a ol bik kan rak ti ṭheu. Sihmansehla kan Bawipa kan Pathian cu a tumtahmi ah ziangti hmanin ṭul a thiam lo, ṭul a tum lo, a thutumtahmi a ṭhin dah lo, a peng dah lo. Harsatnak lakah a ṭuansuaktu, tumtahnak a thlensuahtu Pathian a si. Cucu Jesuh Khrih ih a tonmi le a nun ziaza in fiangten kan hmu thei. Atu hi wa tikcu Lent caan kan ti ih ulh caan, Bawipa Jesuh ih harsatnak kan ruah caan tla a si ih mi tampi ih Jesuh Khrih hnenah an huatnak, an lungkim lonak, kaih an duhnak le thah an duhnak thu lawnglawng tampi kan thei rero ṭheu. Minung ih huatnak, minung ih letkhan lonak, cohlan lonak tampi Jesuh Khrih in tong khal sehla, minung ih lungkimnak men ih hnaṭuan a tum lo. Jesuh Khrih cun a Pa Pathian ih lungkimnak ṭuan ding kha a thupi bik ih a retmi a si. Curuangah Pa hnen in ka ra, nannih in nan thei lo, kei cun ka thei, amah in i thlah, amah ih duhdan in ka ṭuan, ka zirh, ka sim timi hi voi tampi a sim ṭheumi a si. Curuangah harsatnak tampi a tong ko, eltu tampi tong, dohkalhtu tampi a tong nain Jerusalem khua feh ih zonzai retheih tuar ih thinglamtah par ih thihnak tuar ih minung ka tlen ding, rundamnak ka pe ding timi Pa Pathian ih tumtah hi thudang hladang in a pelhsolh thei nawn lo, a ṭhin thei nawn lo. Pathian ih tumtah a si, Jesuh Khrih in lungkim tein a thlun zo. Minung ih kan zum thei le zum thei lo kha a thupi nawn lo. Curuangah pakhatnak ah kan Bawipa kan Pathian cu a tumtahmi, a ṭul dah lomi, a pelhsolh dah lomi ṭuansuaktu Pathian a si timi kha hmasa bik ah fek tein zum uhsi. Nang le kei kan hrangih Bawipa Pathian ih kumkhua nunnuamnak vancung ram timi in sersiam saknak le kan hrangih a ṭha bik ih a tumtahmi khal a famkim hlan lo a ṭuansuaktu ding Pathian a si. Lungawi tein zumfek ko uhsi. Cuti sile a pahnihnak ih thupi bikmi cu ziang si lala, kanmah khal hi Bawipa Jesuh Khrih kan zum, kan duhdawt, a hrangah hna kan ṭuan duh, a dungthluntu kan si kan ti ve ahcun thih tiang rori ṭulh lo lawlaw a ṭul, ṭuansuak lawlaw a ṭul, tumsuak lawlaw a ṭul. Voi hnih khat zuam zik ih voi hnih khat daithlan men kha a ngah nawn lo. Ziangruangah tile kan hrangih Pathian ih a thutup hmuahhmuah famkim hlan lo ṭuansuaktu ding Pathian kan neih lai ah kanmah te zumtu kan sinak, Khrihfa kan sinak hi a lang tein maw kan si ding? Si lamlam lo e. Zumtu kan sinak, Khrihfa kan sinak, Pathian kan duhdawtnak le a thu le hla kan ngainak, kan simnak, kan phuansuahnak, thlacamnak in maw, thuthang ṭha in maw, hla in maw, kan ti thei zat ih Pathian kan biaknak, kan thangṭhatnak le kan rinsannak hmuahhmuah cu ṭul men thei kan si nawn lo, cawl men thei kan si nawn lo, poih peng men ding kan si nawn lo, ṭhelh men ding kan si nawn lo. Kan nun sung Bawipa dungthlun dingin, Bawipa zum dingin kan pe aw zo, pe aw lan lawlaw uhsi. Ziangruangah tile ṭul dah lo Pathian dung kan thlun ih Khrihfa kan sinak kha ṭul men ding kan si nawn lo, daithlang men ding kan si nawn lo ih Jesuh Khrih kan zumnak ah pehzom vivo ding kan thih tiang, amah ih kan riannak, amah ih hna kan ṭuannak khalah pehzom rero ding kan thih tiang, kan ti thei zate ṭuan bet rero ding. Amah kan rinsannak khal nikhat hnu nikhat ṭhang lian vivo seh. Kan zumnak, amah kan duhdawtnak nikhat hnu nikhat ṭhang lian vivo seh. Ṭul men ding kan si lo. Ziangruangah tile kan biakmi Pathian hrimhrim a ṭul dah lomi Pathian, a tumtahmi ah a pelhsolh dah lomi Pathian a si ruangah amai dung kan thlun zo. Kannih khal Pathian kan duhdawtnak, kan rinsannak, kan biaknak le a hnenih thla kan camnak, kan pannak ziangtinkim ṭul men loin, dungsip loin, cawl loin hmaiah nor sin uhsi. Tumtahmi pelhsolh dah lotu Jesuh hnenah amai hnen khalah kan tumtahmi hmuahhmuah pe sin ko uhsi, ap sin ko uhsi. In cohlang ding ih amah ih harsatnak kan hlawm vekin sunglawi zet ih a thawhsalnak nunnak thar khal famkim tein kan cotlang thei ding a si.